Komunidade eis-asrama Brimob Kampung Baru, suku Comoro, lamentavel ho hahalok ekipa PNTL ne'ebé halo levantamentu dadus iha área refere ho forsamentu no arma, hodi halo trauma komunidade, inklui feto no labarik sira. Kuarta-feira, loron 31 fulan Jullu tinan 2024, liuhusi konferénsia imprensa, portavós família eis-asrama Brimob, Januário Amaral de Jesus informa, ekipa ne'ebé lidera husi Superintendente Polísia Carlito Adoru, bainhira halo levantamentu dadus, ka identifika fatin ba planu konstrusaun kazerna no armazenamentu ba PNTL, sein fó informasaun ba komunidade área eis-asrama Brimob, aldeia 4 de Setembro, suku Comoro. No sira konsidera Ministériu Interiór no Komisáriu Nasionál PNTL la kumpre pedidu ne'ebé komunidade sira hato'o ona antes ne'e. Hodi hasoru malu direta ho komunidade sira, maibé ekipa ne'ebé halo levantamentu dadus ba área refere uza fali arma hodi hata'uk komunidade, liuliu feto no labarik sira. Bazeia ba planu nonu Governu Konstitusionál liuhusi Ministériu Interiór nia planu ba futuru atu konstrui kazerna ba ofisiál superiór no armazén ba PNTL iha área eis-asrama Brimob ne'ebé lokaliza iha aldeia 4 Setembro, suku Comoro, Kampung Baru. Maibé presiza hanoin mós moris komunidade hamutuk uma-kain 184, ho totál ema hamutuk 1106, ne'ebé mak hela iha fatin ida-ne'e durante tinan 25 ona, dezde Timor-Leste hetan nia independénsia. Ami komunidade prontu atu koopera ho Estadu hodi halo dezenvolvimentu. Iha loron 20 fulan Jullu tinan 2024, liuhusi autoridade lokál, aldeia 4 Setembro, suku Comoro, xefe aldeia no xefe suku, hato'o informasaun ba komunidade katak iha tempu badak, governu planeia ona atu konstrui kazerna no armazén ba PNTL iha fatin ida-ne'e. Ho nune'e, reprezentante komunidade hato'o kedan karta pedidu ba Ministériu Interiór no Komisáriu Jerál PNTL atu marka tempu hodi bele halo diálogu ho komunidade antes realiza planu, maibé karta refere la hetan resposta husi na'i-ulun sira. Liu tiha loron ne'e, liu tiha loron lima, iha loron 25 fulan Jullu tinan 2024, Ministériu Interiór liuhusi Komandu Jerál da PNTL lansa ekipa seguransa PNTL kompletu ho armas, ne'ebé mak lidera husi Asistente Superintendente Polísia Señór Carlito Adoru, junta ho ekipa interministeriál, mai halo levantamentu dadus matéria forsada no obriga. Halo komunidade sira ne'ebé mak hela iha fatin ida-ne'e trauma, xokadu, liuliu labarik feto no labarik sira iha área ida-ne'e. Tanba ne'e, ami komunidade lamenta ho atitude na'i-ulun sira ho seguransa PNTL nian, ekipa interministeriál ne'ebé mak hala'o levantamentu dadus ne'e. Ami kondena asaun sira ne'ebé mak mensiona iha leten. Primeiru, Ministériu Interiór la iha vontade i la respeita ezijénsia komunidade ne'ebé mak husu atu halo diálogu ho komunidade nian nu'udar sidadaun iha rai ida-ne'e. Segundu, Komisáriu da PNTL lakon ona sentimentu umanu ba nia maluk timoroan, tanba la iha estudu viabilidade antes foti desizaun hodi mai hadau rai hela fatin eis-asrama Brimob ida-ne'e. Terseiru, kondena tebetebes hahalok seguransa PNTL ho ekipa interministeriál ne'ebé mak mai halo levantamentu dadus maneira forsada no ou obriga, tanba la liuhusi diálogu ho komunidade. Ho nune'e, nu'udar timoroan, ami solisita ba nonu governu ne'ebé lidera husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, husu, primeiru, permite ami nafatin horik iha fatin ida-ne'e, nu'udar sidadaun, ami hatene devér no obrigasaun, prontu atu selu arrendamentu ba governu. Segundu, ami-nia ezijénsia atu nafatin hela fatin ida-ne'e, ho razaun fundamentu balun, mak ami-nia oan sira ne'ebé mak eskola iha área sira hanesan Eskola Maria Auxiliadora, Eskola São Pedro, Eskola 5 Comoro, Eskola São Miguel Marcelo II, ICS, Formação Profissional Dom Bosco, Eskola Labe, Eskola 30 de Agosto, atu lori ba iha ne'ebé karik sai husi fatin ida-ne'e. Enkuantu veterana Dinila Cláudia haree triste tebes no atitude ne'ebé ekipa seguransa PNTL halo hasoru komunidade eis-asrama Brimob ne'e konsidera injustisa. Tenke halo tratamentu ho dignu ba ita-nia feto maluk sira, ita-nia oan sira. Agora ita-boot sira haree rasik forma iha kotuk ne'e. Ki'ikoan oan sira-ne'e, ne'e kontinuadores ba futuru Timor ninian. Haree netik sira-nia oin. Rona netik sira-nia halerik. Sira halerik, entaun sira atu halerik ba sé? Hakarak sira atu halerik fali ba inimigu ida uluk hanehan ita? Entaun ita-boot sira fó fali resposta mai. I depois tenke uza forsa. Ha'u hakarak hatete de'it, ami sei trauma ho kilat, ami sei trauma ho forsa. Tanba uluk inimigu hudi forsa, hudi kilat, mak hanehan ami. Mas agora se bele karik, ita timoroan ho timoroan, ko'alia ho fuan ba fuan. Matan ho matan hasoru malu. Ne'e mak dehan ema ne'ebé iha domin, ema ne'ebé mak tau domin iha nia fuan, ema ne'ebé mak hadomi duni ema kiak, no ema kbiit-laek sira. Labele uza ita-nia podér hodi hanehan ema kiak ho ema kbiit-laek sira. Obrigadu. Ha'u ko'alia, tanba ha'u mós sente. Komunidade sira sente trauma bainhira haree kilat, tanba uluk iha inimigu nia tempu, lori forsa no kilat mak hanehan povu Timor. Ne'ebé, agora la'ós tempu atu uza forsa no arma hodi ameasa populasaun sira. Hanesan timoroan, tenke ko'alia husi fuan ho fuan, hasoru komunidade sira, no labele uza podér hodi hanehan tan povu kiak no kbiit-laek sira. Aleinde ne'e, komunidade eis-asrama Brimob mós konsidera informasaun ne'ebé fó sai iha lensa PNTL ne'e falsa, tanba sira la halo diálogu ho komunidade, maibé tun mai ho orden husi komandu obriga komunidade sira hodi foti dadus. Reportajen Epifania de Carvalho, Olívio Silva, Televizaun Timor Post.